Urepatu Palubi, yang ke-21 Cecak Cenggot Aulia, yang ke-22 Kolibri Aulia, yang ke-23 kepada para hijau mania yang sudah hadir di arena Beat Arena, di arena Angsana Muda ini. Yuk, Urepatu Palubi, yang sekarang sedang datang. Urepatu Palubi segera masuk tangan. Jangan sampai ketinggalan. Urepatu Palubi sudah saksikan
dari tim mana ya, Om? Udah laut Pangandaran. Hari ini tadi murenya siapa ya, Om? Murenya? Ya, Murenya? namanya Ya, Egois. Boys hari ini dia menang berapa berapa jam? 2 season. Season yang pertama tadi juara 3. Yang kedua barusan itu juara 1. Ada perawatan khusus nggak, Om? Untuk Perawatan itu biasa aja lah. Ya normal aja. kalau ini tadi murenya tembakan khasnya itu apa ya? Tembakan khasnya itu cililin sambung kenari. Kenari gitu ya, Om ya. Ini dari Pangandaran ini, Om ya. Om, terima kasih Om untuk waktunya, Om. Sukses terus buat timnya. Oke, terima kasih Om.